neeg Hmoob lub npe kom ruaj ntseg, rov nrhav hmoo tsis pub txeeb nrog ib teg, los los sawv tsees los, peb mus ua tshee sov, peb sawv rov qab los tuav lub npe los kho lub xeem. Lub neej Hmoob tsis pub leej twg tuaj thuav, peb yuav kho kev ncaj ncees ntawm haiv Hmoob kom ruaj ntseg. Nkaj ntsab na, peb ib tsoom Hmoob thoob plaws qab ntuj khwb no, nco ntsoov na, lub ntuj tsim peb los no, tsis yog tsim los sib cav sib ceg, los sib ntaus, los sib txeeb ua nom ua tswv, los sib txeeb kev plees kev yees sib txeeb nyiaj na cov me kwv tij. Lub ntuj tsim peb los no, tsim los kom los peb los sib hlub, peb los sib pab, los tuav pov hwm peb Hmoob lub npe raws li luag pej kum hais, mas tsis yog tsim peb los sib cav sib ceg li lub neej yav tag na. Yog li no mas hnub no thov caij lwm thiab hais rau ib tsoom Hmoob na, kuv laus lawm thiab, ces tsis paub tias kuv yuav hais txog hnub twg muaj mob ntau yam. Yog li no mas hnub no kuv coj kuv tus tub tuaj ntawm no mas kuv yuav coj kuv tus tub los cob cim rau nej, es tus tub no yuav los pab kuv hais txuas ntxiv mus thiab. Hais lo lus tag na, Hmoob hais mas tias txiv ntoo zeeg tsis deb hauv paus, tab sis tsis paub tias ua tus tub hais tau li cas los maj mam xyaum, hais qhov twg ho tsis zoo los neb ho ua cob cib thiab es maj mam xyaum na. Kuv laus lawm thiab ces kuv tus tub mas yog tus yuav los ntawm no na. Tus no mas yog kuv tus tub hlob, nws npe hu ua Lis Tuam Meej Kav, yuav los pab kuv hais rau nej lawm yav tom ntej. Es yog hais tias thov nej sawv daws pab txhawb nqa thiab na, es nej nyiam li cas los ho txhawb nqa thiab. Yam twg tsis hais kuv tsis hais nws, yog hais qhov twg ho tshawv txheej, ho ntxim yuav tsis hum peb Hmoob lub neej los yog lub ntiaj teb los nej sawv daws yuav tau cob cib tuaj thiab. Dab tsi txhua yam los yuav tau kawm thiab yuav yog maj mam txhawb txhim kho na, ua tsaug na. Kab ntsab os, rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Ntawm no kuv lub npe yog hu ua Lis Tuam Meej Kav no na. Kuv yog kuv txiv no tus tub hlob. Ua li hais kuv txiv twb hais rau nej sawv daws tag lawm tias kuv txiv kuj laus laus lawm, kuj mob mob ob peb qho thiab no mas kuv yuav los sawv cev ntawm kuv txiv tus kheej na. Mas tej zaum nej ho pom kuv hais tawm hauv no no los txhob xav li cas thiab, nej ho pab txhawb nqa thiab ho raws thiab na. Ho tej zaum yog kuv txiv yog hais tau no los txiv wb ob leeg mam tuaj nrog hais hauv no thiab, es rau nej sawv daws tau mloog, es peb sawv daws mam ho sib tham ntxiv no na los nej sawv daws pab caum qab thiab na. Ua tsaug na, sib ntsib dua na. Kab ntsab os kuv cov me phooj ywg, hnub no ib nyuag nyab xeeb zog, ces kuv coj nej tuaj rau pem Xawb Lus Cawv Sim, tuaj pom teb pom chaw os, pom tej me roob me hav os, pom me nroj tsua. Lub caij no ces ntuj nag tu lawm lauj, ces me nplooj xyoob nplooj ntoos pib zeeg pib daj, pib zeeg lawm ib pliag ces yus puas tim tej roob ces qhov av sib av qis pom tag, tshuav kav nplooj lawm xwb ces, tshuav kav xwb tsis tshuav nplooj ces toj roob zoo li cas pom tas li na, plis tsov nkag twb pom lawm thiab na. Zoo li ntawd rooj teb no. Yog no mas cov me kwv tij, ib xyoo me nplooj hmab nplooj ntoos, nplooj xyoob txog caij zeeg ces luag zeeg tag lawm, tab sis txog caij hlav mas hlav mos nyoos tuaj lawm lauj. Nplooj mas ntsuab xwb xiab mas hlav mos nyuj nyoos mas los kov puas nag rau thiaj mas tej tsob niag ntoo kaj liag los tsuas yog txog caij no mas plaub tsib hnub plaub tsib hmo xwb mas nplooj tsaus nti tag ntsuab xiab tuaj lawm. Me nas me noog tau chaw ncooj chaw sov chaw pw. Tab sis peb lub neej, peb lub neej Hmoob ces cov me kwv tij ua cas zeeg tag tsis paub hla nplooj li. Peb lub neej Hmoob zeeg puag thaum 75, txiv nais phoo tso Hmoob tseg khiav tuaj mus rau Amelikas teb lawm, ces peb Hmoob ces pib zeeg nplooj thaum ntawd los txog hnub no tsis hlav li. Ntuj los twb los los nag thiab los yeej tsis nrhau ca, yeej tsis hlav li. Tib co no sib koj sib kuag, tsawg tus ceg los pom tas tsis muaj ib daim nplooj li cov me kwv tij. Muab coj los ua zoo tsom xa ces ntxim tu siab na cov me na. Mas ntshe tsim nyog peb Hmoob yuav los sib hlub lawm. Yog peb tsis los sib hlub peb yuav ua cas no cov me kwv tij, kuv hais rau nej, yav thaud mas peb txoj kev ntshaw ntawm peb na, tsis muaj neeg qhia peb, peb tsis muaj tus kob neeg kob xwb, tsis muaj tus Hmoob dau tawm los tshawb fawb peb cov lus los peb txoj kev ntshaw ntawm peb, peb txoj kev ntshaw xav tau ntawm peb yuam kev lawm ne. Yav tas peb xav tau dab tsi xwb nej xav? Kuv hais raws li kuv xav xwb. Yav tas mas ib mas xav kom yus tau ua nom. Vim li cas thiaj xav kom tau ua nom? Ua nom ces yus muaj ntsej muag muaj plhu mus tom tej ces luag nyob zoo yees hlob tsa tes rau yus, muaj nqaij rau yus noj, muaj mov rau yus noj, muaj cawv yus haus, tseem muaj ntxhais rau yus tawb thiab. Koob meej tseem nrov thiab. Qhov ib yog xav ua nom xwb las, ntshaw nom xwb ntag. Qhov ob, thaum ntshaw nom ces yeej muaj nyiaj lawm, ces ntshaw muaj nyiaj. Yuav cas yus thiaj muaj nyiaj? Ces ntshaw qhov ntawd xwb na. Qhov peb, ntshaw dab tsi? Ntshaw tej me ntxhais zoo zoo nkauj, tej me mos ab coj los ua niam yau. Thaum mas peb cov nom cov tswv mas kuv hais rau nej os, txij li 75 rau tod na, 75 rau tod mas tsis hais nom tub rog tsis hais nom pej xeem, 10 leej mas muaj ob tug thiaj tsis muaj niam yau xwb na, ho yim leej rau hauv muaj niam yau tas. Ua li kuv tuaj hais lus sau sam thiaj nyob Fresno na, xyoo nais phoo tsis tau tuag kuv tuaj ntawd na. Kuv hais tag nrho ib zaj yam suab thiab hais ib co lus saud xwb ces kuv nqis plhuav los ces los kiag peb tug yawg laus khov kho hais tias, tuav kiag kuv tes tias, me kwv los me tub, niam thiab txiv noj dab tsi yuag, ua cas yuav txawj hais lus tag npaum li koj, suab yuav zoo tag npaum, hais tau zaj nkauj no yuav zoo luaj thiab. Es tam tseeb lauj, zoo li koj, koj muaj tsawg tus poj niam? Puas yog nug kuv xwb tsawg tus poj niam? Ua rau kuv cas nres zog thiab lauj. Kuv teb cov lawv tias, hais rau nej cov niam txiv na, kuv ces yuav luag tsis tau ib tug. Ces hais li no lawm, lub nyuag qhov ncauj ntawm ko txawj hais npaum ko mas, koj tus ko mas yuav kom tsim nyog mas ntshe tsim nyog peb tug poj niam os mas thiaj tsim nyog. Ces kuv hais tias, yog hais tias hais nej cov hlob na, yog kuv yuav peb tug poj niam li nej hais ces ua rau kuv cia li ua tes tws. Kuv teb hais tias, hais no peb tug ua txiv na, yuav luag tsis tau ib tug. Lawv luag luag lawv thiab, me tub, lub niag qhov ncauj ntawm ko es txawj hais npaum ko mas tsis tsim nyog mas peb tug poj niam thiaj mas tsim nyog os. Kuv hais tias, yog hais tias kuv tau peb tug poj niam li nej hais ko ces poj niam muab tswv yim noj nqos tas ces kuv yeej tsis muaj ib qho dab tsi tau tham rau nej mloog li ho. Ces ntiag yog tiag na yuav ne. Kuv hais tias nej peb tug ua hlob ua txiv, thov zam lub txheej, ua cas nej tsis nug kuv hais tias yuav ua li cas peb Hmoob thiaj muaj neej es peb thiaj txawj sib hlub, cas tsis nug tej no es nej mus nug qhov niam niam yau xwb na. Me tub, peb cov laus no ces leej twg muaj niam yau ces peb qhuas tus ntawd tias tus ntawd ntse, tus ntawd muaj peev xwm, tus ntawd muaj nyiaj xwb. Kuv tias nej txoj kev qhuas no qhuas yuam kev lawm, tsis qhuas cov yuav kho neej mus qhuas cov nyuag yuav tau niam yau xwb. Cov nyuag niam yau ntawd niam yog ntse ntse muaj peev xwm thiab cas tej tus niam xav yuav xwb, tej tus niam niam yau mas ob peb tus niam yau mas twb tsis muaj noj mas niag mis tawm tas sab nraud twb muaj thiab ne puas yog? Lub npe mas txoj kev yuav niam yau mas tsis yog txoj kev zoo los tsis yog tus muaj peev xwm tus neeg ntse os. Cov niag awb awb los yeej yuav tau niam yau kawg na puas yog? Mus nug yav tas ces peb qhuas cov niag neeg uas muaj niam hlob niam yau qhuas yuam kev. Ces peb ntshaw li ntawd puas yog? Ces peb ntshaw kom muaj niam yau, ntshaw kom tau ib tug niag poj niam zoo nkauj, los yus coj taug kev mas tuav tes raws mas Lawv tej tom tej mas ntsia, thaum peb Hmoob ntsia, ub, nej cov yawg nej siab mas yug tau tus niam yau tiag, yug mas muaj peev xwm no, luag mas thiaj yog neeg, tsim nyog yug los tiam no luag muaj ib tug ob tug ne, nej seb mas peb cov nyuag no ces yug los tsis tau ib tug, tsis tsim nyog kiag, yus rov los thuam yus thiab. Peb Hmoob txoj niag kev ntshaw thiab txoj niag kev ntshai thaud ces niag yuam kev tag, vim peb tsis muaj ntawv los kawm, tsis muaj ib tug kws laj tim thawj tub kob xwb txawj ntse los cob qhia peb lub neej rau peb. Ces peb txoj kev ntshaw los ntshaw yuam kev, txoj kev ntshai los ntshai yuam kev, hais lus yuam kev tas. Ua li no na, mas piav piav ntsis ces tsis nco qab tham pem nej mloog lawm thiab. Xij peem los cov me kwv tij, niag tiam no twb plam tag li no lawm ces peb mam xav seb yuav cas na, koj thiab kuv twb laus lawm. Yog hais tias tsam no kuv yog hais tias nyuam qhuav yog 30 xyoo xwb mas kuv yuav ua kom tau ib yam dab tsi rau Hmoob na, kuv yuav peem kom tau no lauj kuv xav. Tab sis twb 70 xyoo thiab 3 hlis lawm ces peem tsis tau lawm cov me kwv tij, tas li no lawm. Hnub no mas kuv yuav tuaj hais ib zaj keeb puam mas ib zaj neej neeg mas hais li no na, rau npe tias Hmoob hloov txuj. Vim li cas kuv tias Hmoob hloov txuj? Puag thaum 63 mas kuv twb txawj mus ua hluas nraug, txawj mus tham hluas nkauj mus pov pob hais khaws txhiaj lawm. Thaum ntawd yuav txog tsiab peb caug ces yus twb mus kawm khaws txhiaj ntawm yus cov niam tij thiab yus cov tij laug lawm ne. Cov tij laug twb tias me kwv, yuav txog peb caug lawm, kawm khaws txhiaj kawm raj kawm ncas lawm. Lwm hnub txog peb caug mas mus nrog hluas nkauj sib hlwv khaws txhiaj os. Koj tsis txawj khaws txhiaj mas koj swb lawv hos. Ces qhia lauj no ces kawm ces muaj cov niam tij txawj txawj thiab ne. Ces tias tij laug koj kom niam tij qhia no ces tij laug tias qhia no ces niam tij qhia yus ntag lauj. Ces yus kawm ces yus kawm tau no ne. Ces kuv tij laug hais li no, kuv tij laug tias me kwv, yuav kom yus yeej lawv mas ua no na. Lawv hais zaj tos tuaj mas thaum no mas ib ntsis mas yus muab lawv zaj hais tom ntsis rov qab tom paum no na. Mas yus thiaj li tsis tag tswv yim os. Yog koj tsis ua no mas yus tas tswv yim ne. Ces thaum peb mus pov pob mas tom kuv tias Hmoob hloov txuj, txog pem ntug zos tim roob xwb mas yus xiab peb xiab plaub mas suab khaws txhiaj mas ntag ntuav lawm, lub suab lub laus lub nrov lub tsis nrov, mas yus siab mas mob ib zaj ib zaj. Mloog tom tej ntug zos mas raj nrov luj le lawm thiab lauj. Cov hluas nkauj coj raj mus tshuab thiab hluas nraug coj hluas nkauj mus tom ntug zos mus zaum nkaum tshav tshuab raj. Ces yus nqa lub niag thiaj raj na. Ces mus txog ces yus tshuab tub le tub le lwb ib pliag thiab ces lawv hnov lawv nkauj mloog mloog thiab lauj. Mus txog ces hluas nkauj pov pob ces hais kwv txhiaj ntag lauj. Tag kis hluas nkauj tias me muam koj hais zaj kwv txhiaj ces niam yai, peb teb chaws mas niam yai luag leej tub, peb teb chaws Looj Ej na. Ho yus ces niam yai me nkaus xwb no, niam yai me niam leej ntxhais tawg pas saum yas es, txiv txiv tuam mus nruab yees muaj siab tiag ces tso plhuav tseg. Wb sib pug ntom ntws mus nkaum tom hav nqeeb thiaj tau zam tseeb. Ces zaj pib zaj xaus los hais ib ntsis ces hluas nkauj tias, Ub, kuv twb pom cov uas hais khawv txhiaj mob siab cia li sib caum lawm ntag hos. Koj hais zoo npaum koj ntag, es koj puas kam thiab mas? Yog kam li koj hais khawv txhiaj ces mus, mus lus mus thiab no ces muab pob rau niag viv ncaus ces cia li sib coj lawm tiag tiag li na, kuv ntsia ntsoov tiag. Ub, hais khawv txhiaj mob siab kawg. Mas thaum ntawd Hmoob tsis hloov txuj na. Pov pob zoo zoo mas muaj swb pob muaj ntau ti qaib, tsis muaj coj nyuj tso sib nraus li nim no, tos nim no peb tsis sib hu mas nim no peb tso nyuj sib nraus. Ces sawv daws mas noj luag ntxhi ntxhi mas ib pliag tav su kiag xwb mas hluas nkauj niam twb ci ncuav tuaj na. Nqa ib niag choo ncuav, thaum ntawd mas peb Hmoob ua neej mas tsis muaj phaj ne, lawv thiaj tuaj me nyuam choo luaj no na. Nqa kiag ib niag choo ncuav thiab ib fwj zib ntab los ib fwj suab thaj tsis muaj zib ntab, suab thaj thiab lub nyuag ntim tuaj. Tuaj txog ces me mais, Ntshe cov me tub ntawd tshaib tshaib plab lawm, tso tseg txhob pov lawm es los nqa ncuav no mus rau cov me tub ntawd noj. Nqa ncuav los faib yus ib leeg ib lwb ces yus tus ntawd tshaib plab lawm thiab ces ncuav qab li qab, noj ncuav dawb xav noj ncuav liab los tsis tau noj. Ces muab ncuav coj los noj ces ntsw suab thaj ces qab li qab ib pliag tsau plab ces pov pob dua. Peb tsis hloov txuj ne thaum ntawd na. Cov kwv tij, lub sij hawm ntawd peb mas lom zem raws keeb kwm tiag tiag. Nim no mas peb hloov txuj lawm na. Ib, Hmoob hloov tsoos hnav, Hmoob tsis hnav Hmoob tsoos, lossis tej zaum hnav sib txuam xws li hnav ris Hmoob nrog lub tsho mab, los tej zaum hnav tsho Hmoob mus nrog lub ris mab. Kib Zeej tsis hnav tiab lawm, hnav ris li Kib Xeeb ne. Kib Ntxhee no mas yog poj niam na, ho Kib Xeeb mas txiv neej. Nim no Hmoob tsis hnav Hmoob tsis tsoos tsho lawm. Hmoob tsis mus hnav sib xyaw, tej zaum mas hnav lub niag tsho Hmoob ho hnav lub niag ris mab, hnav lub niag tsho mab ho hnav lub ris Hmoob ua li no lawm. Mas niag cuam coj cuam ces tsis yog Hmoob lawm. Tam sim no ces yuav pauv kiag lawm thiab lauj. Thaum ntawd mas, thaum uas peb los poob kiag Thaib teb no mas, cov poj niam Hmoob mas pib hnav ris. Thaum ntawd poj niam Hmoob hnav ris kuv tsis nyiam kiag lauj. Qhov yus tsis nyiam mas zoo li no na. Thov zam txheeb os, hnav ris ces niag ris nruj nruj puas yog? Ces yuav koj ntsia ces a lais sab loj sab me pom tav huv thaum nws zaum na, ho tiab mas tsis pom ne puas yog? Ces kuv tsis nyiam li. Ces txuas ntxiv ntawd hnav ris lawm, hnav ris los ces tam sim no na, kiag tam sim no na, tam sim no ces cov hnav ris ces tsis hais tub tsis hais ntxhais, muab lub niag ris ntuag dua ntuag lub ris zoo muab dua ua ntshis niab hauv caug tawm liab pliv mas hnav lub ntawd tshaj plaws, nyiam tshaj plaws. Thiab lub niag duav loj loj zoo li lub niag yau poob, dai ntawm pawg xwb, yog txhob muaj rab phom thiab mas poob nej nej dai rab phom. Tas li ntawd ces tsam nim no ces cov poj niam lawv cov ntxhais na, thov zam txheeb, txog Thaib teb xwb thiab kuv pom nyob tus Thaib thiab Nplog los hnav cov nyuag ris nco tw luv luv. Yog tsis txhob hnav lub nyuag ris khiab zaum thiab ces zaum ces niam tais luag he he nyem no hauv ntawd lauj. Nws zaum ces yeej pom niam tais luag nyab ha ha no hauv li ntawd hos. Ces nyab los hnav li ntawd lauj, luv luv lauj ces txiv yawg ces qi muag xwb las. Thaum twg nyab los zaum ze ntawm txiv yawg ces txiv yawg xuas kab tawm rau nraum zoov lawm. Rau qhov nyab los zaum ntawd ces nyab niam tais yeej luag nyab lawm thiab ne. Txawv lauj cov yawg, Hmoob hloov txuj lawm lauj. Txawv txawv lawm xyov yuav ua cas, kuv xav li no. 50 xyoo tom ntej no noob neej tsis hnav ris tsho lawm na, liab qab kiag. Liab qab yuav mus ua tsiaj rau. Niaj hnub no lawv twb liab qab lawm ne puas yog? Nej ntsia mas tshwj xeeb tshaj plaws yog cov hluas nkauj, peb cov hluas nkauj Hmoob nyob rau teb chaws Los Tsuas. Cov Thaib teb tseem tsis tshua pom na, teb chaws Los Tsuas. Teb chaws Los Tsuas ces hnav kiag lub nyuag ris nco tw ces zaum ces niam tais luag ntxhi ntawd, niam tais xuaj qhov muag xij nka ntawd ntag. Ho ob lub nyuag txiv taub ntom kwj mis ces thwm kiag li no ces to tog tshuav kiag lub nyuag txiv mis, muab kiag daim yuav ntaub daim nyuag nqaws awv na, daim nqaws awv ntawd, daim kheb mis ua nqaws awv na, daim nqaws awv ntawd qhwv kiag lub nyuag txiv mis xwb ntag. Ob, cia li txawm yuav hle tej ntawd los rau peb saib ntag no lauj. Mas kuv xav li no thiab na cov yawg, tsis txaj muag rau lub ntiaj teb los yuav tsum txaj muag rau yus niam yus txiv, yus txiv los rau yus tej nus. Yus txiv yog ib tug txiv neej, yus tej nus yog ib tug txiv neej, es yus ib tug ntxhais los ib tug muam na, es mus ua hnav cov ris luv luv los yog ib tug nyab na, hnav cov ris luv luv tseem los nrog txiv yawg tham mas, niam tais kaum ncauj loj kaum ncauj me pom tab dub lug. Hais li no thiab lauj, nyob rau teb chaws Los Tsuas mas sov lawm tseem hnav cov tuab zog, ho Thaib teb no, Los Tsuas no yog Thaib teb no sov sov mas lawv tsis hnav cov tuab thiab lauj, hnav cov nyuag nyias nyias thiab mas yug, kaum ncauj noog loj me pom tab huv, ces txiv yawg ces feej xwb las. Pom qab ua neej li tias, Yus tib neeg ntxhais los yus yeej tsis pom qab hais li tias yuav cas no. Tsis tas li ntawd, peb cov Hmoob mus yus kiab yus khw, hnav lub tsho mab ho hnav lub ris Hmoob, hnav lub niag ris mab ho hnav lub tsho Hmoob. Niag poj niam txiv neej los ib yam li ntawd ntag. Nej saib mas, kuv mus txog tom khw ntag mas, tsav tsheb nrov vwj li no tuaj mas, tso ya suab ua nkauj rau hauv mas, nws yuav yeem suab loj nrov mas nrov pij npooj pij npooj hauv ntawd lauj. Tuaj nres loo mas qas thaib mas xauj zawm zaws mas, yus xav tias ub, ntshe ib tug los pav loj ntawd, luag tuaj luag lub tsheb dub ev dub nciab ho ua cas zoo npaum ntawd. Tawm plaws los ntuj, coj ib daim tsom iav dub nciab rau kuv coj no ho, ev ib lub koob thaij nyob ntawm xwb pwg thiab ntag, hnav ris tsho mas plaub lub hnab tsho ntag lauj, phws ntshis ntag lauj, sia si dub nciab ntag lauj, tab sis rau nkawm khau khiab. Es yog li cas no cov me kwv tij? Ces ris tsho ntawd mas yuav tsum rau nkawm khau tawv dub nciab thiab yog, rau nkawm niag khau khiab. Tawm los ces xauj nkuj nkas, hais lus thawj thawj hais tsis meej, ces thaib luag ntsuag qees no lauj. Mas thaum ntawd kuv nyob ntawd thiab mas kuv twb xav yaj kiag tias lawv paub tias kuv yog Hmoob ne puas yog? Mas Hmoob pov txuj ci los cov kwv tij lauj. Tam sim no ces ua ntej peb plaub xyoo yav nram ntej nrad na, mas cov poj niam mas hnav kiag lub tsho Hmoob ces mus looj kiag uas thaib daim niag tiab, lawv ua phab thoom, phab thoom mas lus Thaib os, daim niag khaub tiab ntawd vas kiag ces lub niag ris xiav los lub niag ris ntaub dub tseem tshwm ib nyuag yav li ib nyuag noos no hauv thiab. Ywj taj laj mas xa ua nws mas nplawm tes si mas thaib mas xauj tej niag pab. Xyov lauj, ho cov txiv neej mas hnav kiag lub ris Hmoob ntaub xiav los sis ris dub, tab sis lub tsho mas yog tsho mab nkaus xwb ntag no lauj. Yuav cas cov me kwv tij, ces peb yuav pauv txuj ci lawm tiag tiag li los? Nqe ob na, Hmoob hloov lus hais lawm, niam thiab txiv Hmoob tsis hu ua niam thiab txiv lawm, Hmoob hu ua phaub thiab meb. Mus ywj kiab ywj khw tsis hais tias mus ywj kiab kav khw lawm, hais tias mus tab laj pais tab laj lawm. Pauv lawm, pauv lus hais lauj. Niaj hnub no hais ces phaub thiab meb xwb. Kuv meb, wb pais tab laj. Kuv meb, koj coj kuv mus tab laj, pais tab laj. Kuv phaub, koj xa kuv mus kawm ntawv mus rooj lias no. Phaub thiab meb, yus nyob hauv tsev, tej me nyuam los txog ntawd mas hais tias pum los yog yawg, kuv meb rau twg lawm, kuv phaub rau twg, hais no xwb las. Pauv lus hais tas meb thiab phaub xwb. Meb thiab phaub mas nyob Thaib teb thiab Nplog teb mas hais meb thiab phaub xwb lauj. Kuv xav hais tias ntshe cov niag me nyuam yaus hais xwb na, cov niag laus hais tas tus li thiab na. Muaj ib tug Hmoob, ntxhais Hmoob nyob Nyab Laj teb los yuav ua txiv nyob Nplog teb, es nws niam nyob Nyab Laj teb mob mob es nws hu tuaj rau kuv kom kuv pab seb yaig me ntsis. Nws hais tias, txiv ntxawm, kuv yog ib tug ntxhais Hmoob nyob rau Nyab Laj teb, es kuv los yuav kuv tus txij nkawm nyob rau Los Tsuas nyob rau Nplog teb no, es kuv me mob mob tsis zoo li, kuv thov koj pab seb ib tug yaig seb kuv me yog tim li cas. Kuv mloog mloog kuv tias, o, es koj niam yug koj yog Nplog los? A, yog Hmoob ho. Yog Hmoob ces koj hu ua me no. A, es peb yeej hu ua me a. Kuv tias yog, los niam me, niam lus Nplog los sav, lus Hmoob mas hu kuv niam no, koj mus hu kuv me dab tsi no? A, es sawv daws yeej hais li ntawd lawm thiab ne puas yog? Ces kuv tias yog Nplog xwb kuv tsis saib os. Yog Hmoob no kuv mam saib, Hmoob mas koj hu niam, koj hu me mas niag poj Nplog los koj niam xwb. Peb Hmoob hloov lus hais tas lawm na cov kwv tij na. Nyob Amelikas teb los hais txiv los daddy, niam los niag mommy no xwb las. Tsis hu ua niam thiab txiv ua li Hmoob hais lawm. Peb Hmoob pauv lus hais tas, peb Hmoob saib peb cov lus tsis muaj qab hau tsis tsim txiaj dab tsi li lawm. Kheev lam cov niag hais lus ntawd yeej yog nws ho paub paub lus Thaib los niag paub paub lus Nplog no mas kuj yog thiab lauj. Mus tom kiab tom kwv ces hais ib kuag lus Hmoob xyaw lus Nplog xwb ne. Ua cas nws mus nyiam hais tas npaum thiab na. Muaj ib tug hais no tuaj rau kuv lawm hais tias, txiv hlob, xyov ua cas nws ntu no ces tu tu siab, kuv niam xiam lawm es muab nyuag nyiaj nyuag ub no siv tag lawm, twb tsis pom qab dab tsi ne. Kuv tias, o, koj niam xiam lawm los? O, yog xiam lawm ces kuv kom neeg mus pab nrhiav mas. Es kuv niam xiam lawm es mus nrhiav qhov twg no? O, los niag lus xiam, koj los niag lus Nplog lauj. Nplog ces xiam no mas tsuas yog ploj lawm xwb os, tej zaum nws mus tom hav zoov los mus rau qhov twg mus nrhiav tseem tau ho. O, niag tuag lawm, cas tuag tsis tias tuag hais tias xiam dab tsi no. Peb Hmoob mus hais los niag xiam tas li tam sim no mas Hmoob hais thoob ntuj thiab npog niag laib pes yog. Kuv niam ua tsis laib kiag, ua tsis tau laib li. Kuv thiaj tias ua tsis tau no xwb mas koj tseem mus ntxiv los laib dab tsi thiab na? Los laib ntawd tsis yog lus Hmoob os. Peb Hmoob pauv lus hais tag ntawm no cov kwv tij na. Ntsia no Hmoob xyov puas muaj lawm na cov yawg na. Tus ntxiv mus nqe peb, Hmoob hloov yam ntxwv lawm, kib xeeb xyaum tho kauj ntsej, coj kauj toog, kib ntxhee xyaum pleev, de ncauj liab pliv, de tes liab plais. Nqe no peb cov tub hluas xyaum mus tho pob ntseg no lauj. Cov ntxhais hluas mas lawv tseem tho ib lub xwb, lawv coj kiag ib nyuag tus qws ntsej xwb. Ho peb cov tub hluas tho peb lub na, tho peb lub qhov mas coj ib tug qws ntsej, coj ib lub kauj toog ib lub kauj hlau. Xyov yog dab tsi lawm lauj, twv tsis tau lawm lauj cov me kwv tij. Txiv neej mus coj qhwv ntsej coj kauj toog tas, muab pob ntseg tho tas, tej tus tho ntawm pob qhov ntswg no thiab lauj, coj kiag lub dawb paug no thiab lauj. Tas ntawd nws tseem hau luam yeeb, muab tus luam yeeb thais nws pob ntseg no thiab tus dawb paug thiab lauj. Mas kuv twb hnov cov ntxhais tham li no, tham li no lauj. Tos cov hluas ho ua li thiab no mas cov ntxhais yeej na. Muaj ob tug viv ncaus tham na hais tias, ub, koj puas paub, koj saib kuv tus hluas nraug puas zoo nraug mas? Tus niam hluas hais li os, ces tus niam laus tias, niam zoo nraug, niam ntsej muag quav yeeb coj kauj toog na koj niam zoo nraug. Ho, niam laus koj mas ruam, kuv tus aib no na, nws tseem coj kauj toog thiab hauv luam yeeb nws tseem muab ib tug luam yeeb rhais ntawm pob ntseg dawb lias thiab mas zoo nraug tshaj plaws, hnav lub niag ris ntev tsawv no yuav poob thiab zoo nraug tiag tiag ho. Kuv nyiam li ntawd ntag no thiab. Thaum kuv hnov lo lus ne kuv thiaj xav hais tias, o, tos cov hluas pheej tsis paub tus me yam ntxwv ntawd ntshe hluas nkauj nyiam li ntawd thiab no tiag. Mas ua nyuaj rau cov me lub neej os. Nqe plaub, hloov maj yam, cov hluas nkauj los mus pleev di ncauj liab pliv, di tes liab plais, plaub muag dub nciab li tus kub twm lawm thiab. Thiab cov hluas nkauj na los mus tho taub ntsej coj, cov hluas nkauj yees duab thwm kwj mis to tog, hnav tiab nco tw kom pom liaj teb zes zuag, ncej qab dawb paug cuag li kav tsawb txiav los pub npua. Ua cas txawv luaj li lawm? Txawv tiag tiag. Thaij duab mas tsis tias thaij li, sawv daws yees duab xyov lawm. Nws yees kiag nws lub kwj mis no kom pom kiag lub mis dawb paug no mas, qhov ntawd mas nws xav, kuv twb paub qhov nws lub hom phiaj los. Nws xav tias nws yees duab yog peb cov txiv neej pom ces meem toj sawv lauj, yuav ua npawg qus lauj ces kawg mus nrhiav nws no na. Tab sis ntshe yog lwm tus xwb os. Ho luag cov neeg tsim txiaj mas pom mas luag tias, ib tug poj niam cas yuav mus qia neeg tas npaum li ntawd. Yeej paub hais tias koj muaj kwj mis koj muaj mis no mas tsis tas koj yuav niam yuav mus ua npaum na puas yog? Cov nyuag uas pom dheev es mem toj sawv tuaj ntsib koj ces tib cov niag laib tib cov niag tsis tsim txiaj xwb. Ho li cov tub tsim txiaj luag niam thab thab no, koj txhob mus ua ntawd me ntsis mag ncaws thiab ne puas yog? Kuv hais dawb paug, thaum yus ua hluas nraug yog tej tug hluas nkauj ua tus niam no vas ntsuav li ntawd yus tias, Yus hluas nkauj no txhob thab na, thab me ntsis mas tau plaub thiab mas thaum ntawd mas yus tau tus niag poj niam tsis tsim txiaj ne yus yeej khiav thiab ne puas yog? Ua li no mas nyuaj hauj lwm cov kwv tij lauj. Xyov tiag, ua cas yuav mus txawv tas npaum. Thaub Lam Txheej, puas tas xwb lauj, kuv saib lauj, muaj hais Facebook lauj, tseem muaj ib tug ntxhais hnav daim tiab khov kho ua lub zam li hais tias, Thaub Lam Txheej na, tiag tiag mas twb tsim nyog hais cov lus tab sis mas nyob rau qhov uas Hmoob hloov txuj ces yuav tau hais. Nws hais kiag hauv na hais tias, nej leej twg xav ua paum tuaj ua kuv na, kuv nyob hauv Vias, tab sis tuaj mas noj mov kom tsau tsau os, mas kom rab phom khov khov na, tuaj kuv nyob hauv Vias. Es xav hais tias ntshe yog lawv lam muab coj dhos lawv hais los nws hais tiag tiag li ntawd ntag lauj. Ua, kuv mloog mloog ua, kuv cia li xav ib nyuag chim hais tias ua, es li ntawd tiag tiag ntag. Ua no lauj cov yawg, ua li kuv hais na, 50 xyoo tom ntej no cov poj niam yuav hle ris liab qab tas no na. Peb cov txiv neej mas kab tias tseem tshuav lub nyuag ris nco tw, ho cov poj niam mas kuv xav tias ntshe yuav zoo nkaus li cov tom teeb liab teeb ntsuab cia li tsis hnav khiab lawm thiab lauj. Tsis hnav kiag ntag kuv xav. Zaum no mas txuas ntxiv mus, nqe 5, Hmoob txuj kev sau ntaub sau ntawv los Hmoob pauv maj yam sau tag nrho lawm thiab yog. Kev sau ntawv los pauv lawm thiab lauj. Piv txwv hais tias, sau hais tias kuv thiab koj na yom, sau tus ntawv Hmoob Las Tees na. Kuv no mas yuav tsum sau tus K, tus U, tus V puas yog? Nws tsis sau tus U lawm, sau kiag tus KV xwb lauj. Ho koj no los sau kiag tus K thiab tus J xwb lauj. Li ntawd lawm yog cov tsis txawj ntawv tiag tiag saib tsis tau lawm thiab lauj. Pauv txuj ci. Ho ib yam tias tsis noj tsis ua no, tsis no los sau mus tus ntsis lawm thiab xwb ntag lauj. Nws tsis sau tus TSIS lawm. Tas ntawd ho los mus sau tias ib yam tias Lis Yaj no yom. Kuv lub npe hu Lis Yaj no, txiv piv txwv li ntawd. Lis mas nws sau tus lo liab, tus I, tus S so suab. Tab sis Yaj tod mas nws ho sau, nim no tus yau yeeb mas nws ho sau tus NNG, YANG, ua lub suab Amelikas, Lis Yaj no lawm. Kuv muab coj los saib saib, ua cas peb Hmoob es cia li mus yuam kev deb luaj li lawm. Luag tus ntawv ntawd luag tsis sau li ntawd na, ua cas yus mus sau li ntawd? Ces sau li no ces yuav yog cov uas kawm ntawv siab siab es thiaj paub tias o, los tom no mas suab Hmoob, los tom mas suab Amelikas lawm, suab ntawv Askiv lawm, tab sis yog hu li ntawd no. Txawv dhau cov me kwv tij na, tsis muaj fij xwm li. Peb Hmoob yuav ua cas thiaj zoo cov me kwv tij? Pauv txuj pauv ci lawm tiag tiag. Tas ntawd nqe 6, pauv mooj kav moj coj. Ua cas kuv tias pauv mooj kav moj coj? Tias peb tag kev cai coj no ces nyuaj hwj ces mus ua Vajtswv lauj ces lawm tiag na. Tus mus ua Vajtswv mas mus kiav haiv lawm ntag, nws tsis ua Hmoob los. Ua cas kuv tias kiav haiv? Nws muab rooj neeb tsoo pov tseg tas coj los rauv, muab qeej dam coj los rauv tas, muab nplaim qeej mus pov tseg tas. Ces nws kiav haiv na, nws tsis ua Hmoob na, nws mus ua Vajtswv los. Cov no nej tis npe Vajtswv no tau los, txhob ua Hmoob lawm. Cov no hu ua Vajtswv no xwb tau lawm. Lwm hnub nws yuav mus ua Vajtswv, nws tsis yuav Hmoob lawm. Ho los txog ntawm peb cov ua Hmoob, kuv muab saib tam sim no Hmoob noj tsiab peb caug nyob rau Phoos Xab Vam thiab nyob rau Thaib teb, neeg coob tiag tiag, lom zem tiag tiag. Hauv ntws mas sawv daws mas lom zem tag npaum li ntag, yog ib qho mas tseem ceeb tshaj plaws rau lub neej Hmoob. Hauv Phoos Xab Vam mas ua cov Hmoob nyob teb chaws Nplog mas sib sau tuaj tag nrho rau hauv, hnub lawv noj loj zoo zoo ntawd na. Es zoo npaum no lauj, ua cas peb tsis khaws, es peb mus noj niag hli xiab li nqig los noj, xav noj tus twg los noj li, xav ua tus twg los ua. Es muab pauv lawm thiab, es yuav cas thiaj li tau koob hmoov ntawm txiv Yawm Saub mas? Yog koj xav ua mas yuav ua li no. Hnub 31 ntawd mas yuav tsum noj tag nrho ua koob hmoov rau hnub ntawd kom tag. Tab sis hnub yuav ua si ntawd koj mam ua tom qab los tau. Koj mam ua niag qas xiab 10 los tau, qas xiab 15 los tau, qas 20 los tau na. Tsuas nyob lub hli ntawd na, koj ua si thaum twg tau, hnub ntawd mas tsis yog noj peb caug, hnub ntawd yog kev lom zem na. Koj ua koj mam caw koj tej phooj ywg tuaj xyuas koj tau kawg. Tab sis hnub ntawd nws tias ntuj xiab ib thiab no, noj peb caug no, tsis yog cov me kwv tij. Ob, peb Hmoob muab pauv mus deb hwv lauj cov me kwv tij lauj. Tsis tas li ntawd thiab lauj, peb Hmoob hais rau neeg tsis tas hais rau dab lawm thiab lauj puas yog? Nej mloog mas, nej mus ntsia cov qhuab ke na, cov qhuab ke mas hais dag thiab ne puas yog? Ub, tub tuag no koj mus txog mas pog yawg kwv txawm hais tias leej twg xa koj tuaj tias yawg dab yawg tsav tsis muaj npe ntsej luag ntxuam luag muaj nkhob mas tuaj hnub hnub rov tsheb no lawm. Ub, mus dag lawm thiab, hloov lawm thiab lauj. Qhov no yog hloov os. Ib me ntsis mas nws kom tus tub tuag ntawd, no, ho ntaus nws peb ntsuj plig rov tom qab no mas nws ntaus pes tsawg los niam txhib ntawd tsis khwb li. Vim li cas? Vim tias niag tub tuag ntawd saib yus qhov niag ntsej muag twb tsis muaj luaj ntxuam li, muag twb tsis luaj khob ne, yus twb tsis tau rov mus, yus tseem nyob ntawd thiab tias tuaj hnub rov tsheb no lawm, yus niam dag ces niag tub tuag ntawd tsis paub ntaus yus tus plig rov qab li. Niag zoo li ntawd xyov niag puas muaj plig, tub tuag hais li ntawd. Ces ntaus ntaus ib me ntsis tsis tau ces nws cav tshee lawm, kuv ntsia mas qhuab ke nws ntshai os. Nws hais no ntag lauj, tub tuag, pom kab yawg kev mus lig li no lauj. Thaum no rau txim rau tub tuag ntag lauj, ces ntaus tej khwv kiag ntawm ob sab kwv na, thaum ntawd cem tub tuag lawm. Ces tub tuag ces ua siab lees, tab sis tub tuag yeej tsis paub ntaus nws peb ntsuj plig rau tom qab li ces yuav tau muab ib tug nyuag plig, ib tug nyuag qaib mus hu plig. Ces li sawv tsees los tib qhuab ke tsis txhob mus caum tub tuag qab mus rau pem ntuj es, tshuav pom lag tub se luag ntxhi nyob saum txaj tog es, tshuav pom lag tub se luag ntxhi nyob saum chaw nqeeb hu es, cia li rov los tsis txhob coj tub tuag mus es, txhob nrog tub tuag mus. Yam ceeb tom cov cuab thov muaj txim thov muaj nqis ces zaum no xa tub tuag mus txog pom kooj yawm txwv teb ces tsis txhob nrog tub tuag mus nyob rau pem ntuj es, cia li rov los tshuav pom lag tub se nyob hauv txaj tog no. Ho, yog tsis hu li no ntag ces hais lus yuam kev ces tub tuag muab qaws lawm ces ntshai kawg lawm. Kuv ntsia cov niag qhuab ke hais txog qhov no niag ntshai hos, rau qhov nws ntaus pes tsawg tej los niag txhib ntawd nws tsis khwb li. Yog li no mas kuv thiaj tuaj muab zaj no coj tuaj hais rau peb mloog hais tias Hmoob hloov txuj. Peb yeej yuav hloov thiab cov kwv tij. Lub ntiaj teb vam meej lawm, paub ua cia yuam ua cia. Peb tau los tshawb fawb duj txeeg xyuas hais tias nqe twg theem twg, sob twg tsim nyog yuav hloov, tsim nyog yuav kho, mas peb mam kho na, peb mam hloov na. Ho yog qhov twg yog xwv pov ntawm peb, yog peb li ntiag tug es yuav rhuav tshem tsis tau, yuav cia keeb khawm xwv pov tseg, qhov ntawd tsis txhob rhuav no lauj. Lwm hnub peb thiaj muaj teej tug thiab muaj keeb khawm lauj. Yog hais tias peb tsis ua li no ces lwm hnub ces tsis muaj teej tug tsis muaj keeb khawm lauj. Peb cov tub uas pheej mus muag qaib nyob rau Koom Thej na, lawv nyuam qhuav mus nrhiav tau ib tsev neeg Thaib nrad yog Hmoob, puag thaum uas peb khiav Suav teb los ntawd ntag, hais tias plaub txheej yawg los lawm, nws tseem khaws tau uas tus txhib ntawg. Ces nws thiaj muab tus txhib ntawg los qhia cov muag qaib ntawd tias, ua nej puas paub tus txhib ntawg no? Ces lawv cov muag qaib mas tias, tus ko yog peb Hmoob tus ne, tus ko mas thaum uas peb muaj ib tug neeg tuag peb muab tus ko coj los nrog tus dab tuag hais lus ne. Yog li mas kuv yog Hmoob lawm na. Thaum kuv yawg thib peb thib plaub ntawd nqa tus no kom khaws tus no cia hais tias peb yog ncau ntawm cov ntawd los no lauj. Yog li mas ub yog peb yog kwv tij, tab sis mas cov no ces txawj lus Thaib lawm xwb, tsis txawj lus Hmoob lawm ne. Luag tseem khaws qhov ntawd ua puav pheej tseg lauj, hais tias luag yog dab tsi no. Ho nim no peb ces hu txiv los dev dim, niam los maum miv, niam los meb ho txiv los phaub lawm xwb. Ces lwm hnub ces niam thiab txiv xyov yog leej twg tsis paub lawm. Koj puas muaj niam koj puas muaj txiv? Kuv tsis muaj, kuv muaj phaub thiab meb xwb. Ua li no lawm na mas peb yuav tau los tshawb xyuas cov me kwv tij. Nim no lub ntiaj teb vam meej lawm, yam twg yog yuav pauv tau mus raws li txoj kev vam meej nyob ntiaj teb peb pauv, thiab yam pauv ntawd na, yog peb pauv es yuav lub neej zoo rau peb, tawg paj txi txiv rau peb tau noj tau haus peb mam pauv. Ho yog yam tias pauv rau peb yuav ua rau peb lub neej liam sim, ua rau peb puas koob puas npe li hnub no lub niag paj tsiab peb caug txhob pauv na. Ub, lub paj tsiab peb caug xyoo no nyob Thaib teb mas muaj ntau yam kawg lawm thiab os. Peb cov Hmoob nyob Thaib teb xyaum kiag cov Meskas teb thiab ntag. Hu, mus noj puag tom ub tom no lawm thiab ntag. Tsis cais meej meej na, tsis hais tias hnub uas xiab ib ntawd tsiab peb caug ntiag tiag tiag ces sawv daws ua txhua zog txhua nrho, es mam sib teem hais tias ua no, hnub yuav ua si mas koj lub zos mas koj tsa rau, txheeb tsa rau hnub no lawm, ho kuv lub zos mas kuv txheeb tsa rau hnub no kom cov hluas thiaj li muaj sij hawm muaj caij tuaj saib tuaj xyuas es thiaj muaj kev lom zem no ces tau kawg. Koj yuav mus noj rau puag tom xiab 20, 30 twb tau qhov niag ua si ntawd xwb na. Tab sis hnub ua koob hmoov xiab ib xiab ob xiab peb no mas tsum yog ib hnub li, hnub nkaus tau qaib no na yuav tsum no thiaj yog. Ces peb cov Hmoob hloov txuj hloov ci tag cov me kwv tij, niaj hnub uas kuv muab ntsia lawm, yog peb tsis los kawm phab hauv Hmoob, es peb tsis los taug peb Hmoob txoj lw, 30 xyoo tom ntej no ces ntshe Hmoob tsis muaj lawm na cov kwv tij na. Hmoob nyob Thaib ces yuav ua Thaib tas, Hmoob nyob Nplog ces yuav mus ua Nplog tas, Hmoob nyob Suav yuav mus ua Suav tas, Hmoob nyob Amelikas yuav ua Amelikas tas. Tsis lees paub txog Hmoob lawm, tsis lees paub niam lees txiv lawm. Niam thiab txiv qhov tseem ceeb tiag, es thaum lawv tsis hu yus ua niam ua txiv, lawv hu ua niam daddy thiab niam mommy no xwb ces yuav cas? Dhau ntawd ces dev thiab mommy xwb lauj. Ces niam thiab txiv ces pawv li ntag lauj. Ces Yawm Saub cov luag qhia peb yuav ploj mus lauj. Ces lwm hnub ces luag ho rov nug tias, nej niam nej txiv hu cas? Ces peb niam peb txiv yog daddy thiab mommy thiab phaub meb xwb no ces, es nws twb muaj lus li no tias qhov nws ces peb lus, nim no hais me nyuam tsis paub lawm thiab ho. Ua li ntawd ho. Yog no mas peb cov niam tsev txiv tsev los yog peb cov Hmoob peb yuav tau los tshawb fawb xyuas seb peb Hmoob yuav ua li cas tiag cov me kwv tij. Hmoob hloov txuj hloov ci tag, lub cev daj zus muab hloov tag lawm, txhua yam txhua tsav hloov tag. Hais txog cov niag txiv neeb los twb hloov lawm thiab lauj. Thov zam txheej, nim no peb cov niag ua neeb, ib txhia niag cia li tsis ntaus nruas los muaj, ib txhia niag cia li tsis ntoo thi hauv los muaj, ib txhia niag cia li hais li hais kwv txhiaj los muaj, ib txhia niag cia li hais li hais lus pub thawj los muaj. Yuav li cov laus thov ntaus nruas ntoo thi hauv, coj txiaj neb coj tswb nrov ziag, thaib thaib, tsis muaj lawm thiab lauj. Mas ub, ntshe lub niag ntuj no yuav pauv lawm tiag cov me kwv tij. Lub ntuj pauv lawm ces ntshe neeg yuav pauv lawm. Mas ntshe peb yuav tau los sab laj, peb tau kho peb lub me neej ib tsam lwm hnub tau tsis tau qab li cov me kwv tij lauj. Lwm hnub cov me nyuam yuav tsis paub tias peb yog leej twg ne no lauj. Peb los qhov twg los, peb yog leej twg, peb pog peb yawg yog leej twg, peb niam peb txiv yog leej twg, ua cas tsam no peb zoo li no. Ces zoo nkaus li uas kuv tuaj ib zaug los zoo nkaus niag puav ntag lauj. Puav yuav mus nrog noog nyob, noog tias koj muaj tis ya li kuv, tab sis koj niag taub hau pob ntseg thiab niag ko tw yog nas ne, ces kuv tsis yuav koj na. Puav tias koj tsis yuav kuv, kuv mam mus nrog nas nyob. Mus txog tom nas, nas ntsia ntsia nas tias yog, pob ntseg taub hau ko tw zoo nkaus li kuv ntag, tab sis koj muaj tis li noog ne, mas koj mus nrog noog nyob ne. Noog los tsis yuav, nas los tsis yuav, ces puav thiaj li mus nyob qhov tsua mus dai taw. Dai taw ces puav tso quav nce ntuj rau saud, tsis yog tso quav poob hauv. Puav tias puav mas puav tso quav tsis poob hauv av, poob rau saum ntuj mas puav tsis them se. Thiab puav hais tias puav zoo li puav mas kom puav muaj me nyuam mas kom muaj tuab tuab, mas puav thiaj vam meej. Mas puav mas hais li no, kuv pom lawm ntag. Tus puav no muaj ib tug me nyuam na, mas tus me nyuam ntawd twb muaj ib tug me nyuam lawm thiab na, muaj txog peb tus na. Tus no yog tus maum muaj ib tug me nyuam nyob plab na, mas tus me nyuam plab twb muaj ib tug me nyuam lawm thiab na. No lauj, mas nws txawv npaum li no. Ces zaum no Yawm Saub thiaj tias, koj zoo li nas nas tsis yuav koj, zoo noog tsis yuav koj ces koj mus yos noj hmo ntuj, koj mus nyob qhov tsua mus dai taw no ces puav thiaj mus dai taw xwb ces puav thiaj yos noj hmo ntuj xwb no. Lub hnub ces puav mus dai taw, hmo ntuj puav mam li mus yos noj. Ces peb Hmoob yog peb tsis khaws peb nteej peb tug, peb tsis muaj puav pheej ntag ces me ntsis ces peb yuav tsis muaj qhov tsua mus nkaum thiab lauj cov kwv tij lauj. Mas hais rau peb ib tsoom Hmoob tos kuv txhawj lawm, tam sim no peb twb tsis muaj ib lub pob xyoob los ib lub pob ntoo qhov twg los tam tim peb lub npe Hmoob hais tias ntawd yog Hmoob ua. Es yog peb tsis los kho peb tej me yam tej yam li kuv hais no thiab peb tseem mus hloov txuj hloov ci tas thiab ces lwm hnub ces Hmoob tsis muaj tug tiag cov yawg, Hmoob tsis muaj tug ho. Lwm hnub tias luag ntiaj teb no tias nej cov yog neeg ko nej tsis muaj tug ne, nej ko nej mas neeg hav zoov, neeg tsis muaj keeb muaj ko, tsis muaj keeb muaj kwm. Nej ua zoo tsis ua zoo ces peb muab nej hlais. Ces thaum kawg lawv yuav Hmoob hlais lawm cov yawg lauj, vim peb tsis muaj ib qhov chaw los tam tim peb lub npe ne. Zoo li Nplog, Nplog muaj xam xab nas phuv, muaj pab phu tab caub, lawv muaj mlom puab tom tsev tom vaj a ram lauj, lawv niaj hnub mus tod lawm ib thaib na. Ho zoo li peb ces ub yub, tsis paub mus qhov twg li. Muaj kev nyuaj siab ces lawv xyab ntaus nruas mas npha nraum zoov ces hu ntuj xwb, hu kiag rau pem huab tais ntuj xwb. Li ntawd mas cov me kwv tij, kuv muab xav lawm, ua cas yug los tiam no yuav yug los ua Hmoob, es Hmoob lub niam neej yuav tsis muaj chaw rau, lub Hmoob lub niam neej yuav tsis muaj txoj niag kev tshwm lawm tom ntej. Peb mas zoo nkaus li os peb khawb nas kos ntag na, khawb pes tsawg los khawb tsis tau li, nas kos mas khawb tas zog lawm thiab os. Los puas nas kos qhov tsum nas kos twb khiav lawm thiab, mas peb khawb tsis tau li. Khawb xub twg los khawb tsis tau li. Lub neej Hmoob mas zoo nkaus li ntawd ntag, ua li cas los ua tsis tau li. Mas tsam no kuv xav li no, peb txhua tus na, cov tub txawj ntse ntxhais txawj txeeg, li cas los peb yuav tsis plam lub npe Hmoob, peb yuav khiav tsis dhau Hmoob. Peb cov nqaij daim tawv cov roj cov ntshav no yog Hmoob, peb cov pob txha no yog Hmoob. Hnub twg peb tuag peb yuav mus pem Hmoob na. Mus txog pem Txoov Txheej Xeeb mas Hmoob mus yuav mus Hmoob, Nplog yuav mus Nplog, Thaib yuav mus Thaib, nyias mus nyias, nyias muaj nyias poj koob yawm txwv nyob rau ntuj pem ua. Lawv tsis muab Hmoob mus xyaw Nplog ib zaug los, tsis muab Nplog los xyaw Hmoob ib zaug, nyob yaj ceeb no thiaj sib xyaw xwb na. Tab sis tuag txog pem ntuj lawv tsis pub sib xyaw lawm, nyias mus nyias li lawm los. Yog li mas ntshe peb yuav tau los xyuas hais tias peb yuav muab dab tsi coj los kho peb lub neej Hmoob, yuav pib yam twg ua ntej cov me kwv tij, cov tub txawj ntse ntxhais txawj txeeg. Nej twb mus kawm txawj kawm ntse, luag teb luag chaw luag twb qhia qhia nej, nej twb mus kawm luag tus hais tias, ub, luag li tos luag zoo mas muaj li no li no, tos luag ciaj haiv mas luag muaj li no li no li no. No ces nej kuj muab luag tej uas nim no keej khawm los tej nyuag teeb meem ntawd coj los xav thiab, es ua li peb yuav ua li cas kom nyob lub ntiaj teb no peb muaj ib qho los tas tim peb lub npe. Ua no lawm cov kwv tij lawm, txhob tos tias kuv ces tos yus siab yus ua puas tau, yog yus ua tsis tau txhob tos lawv. Yog yus ua tsis tau ces tiav, ua tsis tau ces tas li ntawd ntag. Yog no mas hnub no kuv tuaj tham txog zaj no tias Hmoob hloov txuj lawm, mas nco ntsoov na, yam hloov tau es yuav tawg paj txi txiv yuav ua rau peb Hmoob muaj neej mas hloov. Yam hloov ho yog yuav ua rau peb tas kev ploj, lub npe yuav ploj mus, hloov yuav tsis zoo rau peb, hloov yuav khaws tsis tau los ua peb teej peb tug, hloov es peb yuav plam txuj plam ci, peb yuav tsis zoo, txhob hloov na. Ub, yam ntawd yuav tuav peb lub npe tseg li, peb tsis txhob hloov. Yog peb muab hloov ntag ces ib me ntsis ces peb tsis muaj nim no qauv quag nyob lub ntiaj teb no tas tim Hmoob lub npe tsis tau ces thaum ntawd ces lub ntiaj teb no yuav hais tias peb Hmoob yog cov niag neeg hav zoov, neeg tsis muaj keeb muaj kos, cov niag zoo li no ces muab hlais pov tseg tsis muaj leej twg hais dab tsi. Yog li mas peb txhob ua li ntawd, peb tau los xyuas zoo zoo na. Mas hnub no mas tuaj tham li no na cov me kwv tij, muaj dab tsi los txhob dhuav thiab, peb tsis txhob sib xyeej, tuaj peb sib tham. Tej zaum kuv tham tham yuam kev tau ob peb nyuag lo zoo zoo los nej ho coj mus khaws coj, nej ho tham yuam kev tau ob peb lo zoo los kuv ho khaws coj mus coj. Es peb sib tham sib tham, seb thaum kawg peb lub neej Hmoob puas tshwm sim qhov twg los na. Neej Hmoob yuav tshwm sim ib hnub, tab sis tom qab peb Hmoob txawj sib hlub, peb Hmoob los sib hum xeeb, peb Hmoob los ua ib tug Hmoob xwb. Txhob muaj Hmoob Dawb Hmoob Lees Hmoob Dub Hmoob Doo Hmoob Sib Hmoob Hnyav, txhob muaj tej no lawm, kom muaj Hmoob xwb na. Niaj hnub no mas Hmoob Lees thiab Hmoob Dawb mas tseem hnyav. Cov lus no mas yuav hais li cas los hais puav leej yog peb lus, tab sis peb lub npe mas kom yog Hmoob xwb mas hnub ntawd mas thiaj tsis raug ntiaj teb thiab tus sab tod haub ntxias tau peb mus ua dev caum kauv. Peb mus ua dev caum kauv rau luag tua ces thaum lawv caum kauv tas ces lawv muab peb tua kiag mus ntxuag cawv. Peb mus ua twm laij liaj rau lawv, laij lawv liaj tas ces txog caij lawv cog liaj ces tsis pab tsis noj lawv muab twm tua kiag ua nqaij paj paug nqaij liab nqaij hau coj mus noj cog liaj. Zoo li no ntag lauj. Yog no mas tseg xyuas zoo zoo, yam hloov tau peb mam hloov na, yam hloov tsis tau mas cia rau ntawd tso, kom qhov ntawd los ua keeb tim tam peb lub npe Hmoob hais tias peb yog Hmoob ne, peb muaj ne, piv txwv. Tam sim no yog peb pom kev ib tug txiv neej nqa kev rab qeej tshuab nrov mab hloov loo rawv no na ces peb tsis tas nug li ne, peb tias ub ntawd Hmoob na no xwb na, tsuav nws tshuab rab qeej xwb lauj. Ces peb tias ub ntawd peb Hmoob na, txawj tshuab qeej ne no ne, nws nqa qeej ne no. Es yog tseem muab qeej coj mus tsoo hlawv lawm thiab ces tsis yog Hmoob lawm cov me kwv tij. Thov zam txheej os, cov me kwv tij os, mus Vajtswv es muab rooj neeb tsoo rauv tas ho muab qeej lov hlawv rauv tas ces txhob hu Hmoob na, hu ua Vajtswv lawm xwb. Tis lub npe mus ua Vajtswv lawm, txhob tias kuv yog Hmoob, kuv yog Vajtswv no kiag xwb. Muaj lub neej Hmoob los txhob hu los lawm, tus ntawd yog Vajtswv tsis yog Hmoob lawm na. Nws twb Hmoob txuj Hmoob ci hlawv tas ces nws tsis yog Hmoob, nws twb mus kiav hais lawm ne puas yog? Ua no na, sib ntsib li no na cov me kwv tij, tham tom ntej tom qab tau lo siab lo qis los nej sawv daws zam lub txheej pub. Ua li kuv hais ntawd, tham tau lo twg yuam kev los mam coj mus khaws coj, ho tham tsis tau lo niag zoo los xam tias peb tuaj sib ntsib xwb na. Es mam li sib ntsib rau tag kis na, nyob zoo sawv daws.